alai kualolei ana sasa kabau nang gadang malang lei kualolei ana sasa makanlah barulang larang jauh kalang lakeso makanlah barulang lama umai kalalake ngesodai kailat tagun tiang ola masih larusai palalan sei die ola dinan lapunyo tolong bana kambang la tolong di sinaro padang kasetlah sisiri di sinaro padang miuritlah simandiang nak mama lapirin asmarai
janjilah dia agak dia lataka lapalangin. Oh duduklah nyosorang tu lah dia takanai. Oh tolong na langkai la capek la oh kain lekarap oh selendang lekarap madibarinya suto biludu tanunan sultan padang panjang. Awak sajonyo nama ngaku Arab diadik kurang setuju badan lama abu andam seorang lah dia kandungi. Sarangkai udah dia telata masa muda. Oh sayang dimului dah balunlah abi kasih di hati kau tak sudah sungguh duit katakan ajuda. Makok laila raso di kakamandi ampean kaco di bandana jan batang nasi-nasian pucuk kadondong tabang ladu. Tapi kok laila raso kaman jadi co sampaikan kato nambana aja lamo badan manantian dagang dak talo menunggu langamo dekan wengi. Lantai rajo adia manemba alang kanaila alang kaduonyo. Yo sakete sajonyo danan deni boan kasui ati kota sampai langi angwi bumi tapanggang Madina abi de abunyo ladakan wange.
padi di mano latak kalendo yo pandai adik membaca sudah balua bajerangkan babaja sawah di koto ati siapa lah dia ndak kaibo pandai bananyo adik dia agak sudah banggu bageliang kan kami balangau sampai itu dia Yo tapi ko iyo dak kamadaki daki da udah buki ubah menurun ke padang pului-pului tampak nagari kayu warung. Oh tapi kok lai dari dalam hati rancak kini sama dituka besok doya abi akhirat lupui awak batambah gae jual ladakan duang kita yo bana lubuk buayo alang sungai di balik rantau simulenang dalam daerah Iaji badan kini dia lah yakin bana patut lalai janji ko sampai adik arek digangga murang dak kadape oh mencido lalai oh ne tuangane anak urang nasi kumbang putih membawa cereknya pitalai dari danau anak ke sawah di sawah urang sedang menyike nak ubaco ikan dah dalam air kok dapat umpan sesuai cara jalunau dan naba abia barana jaminya ange oh dah iko kekayunya bapantoan badarai jatuh bunga boleh melayang ke tangga ladang gulai bada sambanyo bada gulai maninyo bada juo iko korasio madie kadie bakabakan ati di dalam lakok lakanai angku ke badan sorang-sorang disuuk banta dikida banta salimui dan sangko adik juo dia kan tumpak di bamban datang ladang kotak ke ladang lah pagi kini kayu tanam dan koto tabanam rang bala pinang kadasun yo batumpak di badan madawak ko sorang ko nak sampai sayang
kali kini padoa den bati dandam rancak mati dan meminum racun ladakan uang Makok jo kami lah besok kondak kakak mandi jo udang adik mandian matantu si lorong petasatin dierang bari baru masuda. Kok jo kami janji adik kok tak menjadi jonan lain adik jadian kami menolong sekapus sirit tando sayang dan alun sudah ndak betu dia sampai udah mulia kajatuh ino sabab dek buruk badan awak ndak malu dah dek orang kampung aladakan uang Ambil golok rambala ladang kok jok kami kok tak kamandi babasuh muko jadi ju batumpak di badan lah dia wak dan seorang kok tak bana namu menjadi dapet mencalik jadi ju. Ndak betu pae Padok kajai ya dia ta Oh jai sangkui sayang udah eloklah jangan tikam jangan ajak tikam nak tangan-tang kapalonyo kain dak bungulie di labian biar panganan tabing kuang padok kangari ngari tangakui eloklah tangan dina ningin dak kami talangata labi yang aso main dak dape disambian dialah badannya dia Oh andam songong orang lah dia kandung Coba pandang oa wan barahara awan barara odi ari sanjo membuat rusak dah pemikiran tekana mangansu nanda hulu pandang dai udah oda nau singkara ombak dicangali tanang sajo riak yo indah dah kaliatan larun tua tabiang mangkok oh
Oh karate sureda layang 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 sayang joawa dia olah tak di dalam dia saku baju dia kanu ngai padie ding honde honde mengganggam mareknya kurang sanang membuang jauh dia balun tantu dia kan wengi ya nak tahu di bawah dia Oh ambil golo rambala ladang di ladang menanam lado okoknya toalala di tangan orang badan jan diganyang juho di Cino sampaian kain oh dimulai saja bantuan negara kok di hati sebagai indah pekabe are jona lain Badai jatuh apa bunga boleh melayang ke dalam tabe ambillah dosa bala para kalayau rimbun dalam padi ure menjala-jala juo Assalamu sayang jo adik lah dik tabang kalai ya dosa lai gambar di dompet dan agaknya ndak namu galak dan imbau aram kok babuni copelor tabang oh aye mato yo dia Pasiadunda kakadun kaparamugi kalimonyo pelang balai di lawitan abi musim dah berganti tahun di dandam lamun akan lupa antako ilang yodai nyawa di badan Tuhan
Badarai juonyo jatuh tuma bunga boleh malayangnya ke dalam gurun ambil kayu di kabe-kabe di bali anak kurai taji ambil karate gunting-gunting malayang jatuh bunga lado sayang dan agak dulu lambe sampai lai dan cubo-cubo mengadu kapak dukun 8 batang 5 boke 9 umpun bunga nabi la putui-putui tali gasyang untung indah membujang juo dia. Karimbo dapai barotan orimbo sakapuang tajalani talajang tali pilagui takabe kaki kaduonyo kok malang macinta basuh badan pamenan orang kota sayangi kok datang nan lain kamajapui tapaso tinggal tanganmu saja dai si Upi Siti Nur Kasih anak rarana simpang gantiang ngeteknya muntir radio sayang dia agak kotak jadi calik rambut dimakan gunting ho jajak bakang asan odie olah angin banamo silang sari datang angin dari Sarugo kok lay sabana-bana sayanglah dia ke kami nasi sepinggan bagi duo dia pancak gobang nan padati rang elo juho yo sulik sayang kota jadi nan bak bunga palui jodeta sungguh hidui tabahun juho dai sarai serumpunnya ate buki ditanam karamatullah sari sampai ke Malako siri sekapu pinang baku pemanggil kati nombor 7 ayat 2 balik silasi di dalam padi badan tuang dia di tengah lawi menggaga ke tanah maka membalik ke Minangkabau maupun sampai ke Telangi maka mau hujan kaci antara maka jo Madinah dia sayang kami dia Biak bak namo damaratimun kakaknya si marakalam arisanyo pai keluar han barabab urang di lapau barabab tantang dah simpang
tigo panonton tagak tapi jalan samanso alun barabalun alun batampo Nabi Adam. Alun Islam noda di tanah Makkah, alun baradat di Minangkabau sayang kau dah laju. Mangajon lain yodai disampaikan Tuhan. Oh cuma nalabinya bapantoan, ambil golok dia 7 larimbo, kataro jalan kataro, ambil nane batang babatang, basukun sabala tabe, panjang jalannya bio-bio. Iko rasio madik kadik bakaban, salamo sayang yo adik tapalangko, tekan tuak mato dan bawa lalo dan cubo tidur mani lantang dan bilang kasau cie-cie dalam kasau adik marupo dia. Yo kati membaca undang-undang, yo baca tangga 2 ayat, urang membaca di rumah saji. Nan kadiaram dawa ko tahu, man sudah disayang urang, ko awak lapaya dek baniat, ho sampai kajan tuang rasa sakit dai. Ambil madang sabala jalan la jale jalan kakalai awak lalu ke gurun panjang ditabang-tabang batang bulu rabanyo ke tengah sawah jatuh lah daun nate batu melayang lalu ke tapian. Iko rasio madik kadik bakaban, la jale sayang adik joinyo la lamo tabang kalai. Lai takok di adik nan talatak tali kasih sayang, tali ampe di batang tubuh nan salai tali kulima antaro jantung yo ampadu manganda itu baganjuan dia. Babi dua lalu kalawitan nyo 7 pulauan soduo. Ho kato si alo nak kamabu dolu nyo iyo kini nyo indaan na hujan labe ayam ato dae. Kotak di sawahnya tanam padi, baladang anak mandi angin. Ambil lado batang babatang di bali anak palo banda. Kondak jadi dia main jo kami tentu kabali kana lain. Adik balaki kami membujang yo bilik diuni dia. Oh la jariang la lawai. Dahulu awaya dia
Oh ka Jakarta, ka Jakarta, dari Jakarta olah Sungkabangan luang awak tuju kota Palembang baru ditengembak kota Bangko awak nak bangalie Kapungasan rumah mandeodi maro jangan budolu adodi maro gangadang kini laping indah kasurangan tiekenya anta oka mari yang anta tadorong sangayang kanang kangan Olana malam dia obang alam itu elok toba para kaladang tanam lapadi itu elok kita lai banyak Opane surang ganti baganti Pak Haji Zamai Malam kini dikinali Badendang panjang ko agaknya Tadi jorgen Pak Haji Zamba nyanyi Kini badendang rabak pulo Pak Haji Ai Duduk lama ma are-are biar ditolong membuai kanyo Oba mulu rabab ka digesek kandak Pak Haji Samalam ko Pak Zame Ilia urang dona sungai Tara Ladian suan-sua badendang rabab-rabab babuni Pak Zamzami Bamanuang jode ajie Lalarui semalam kini badendang indak kelamu de elok basorang kinali Olah 2 kali badan kasih ko Pak Haji Ai O manca liat Pak Haji Zam duduk taman wang ngambu badendang harus 20 Oba ganti-ganti rabab nanyo saluang parintang-rintang hati nani bolu luah bana padi dek balam di bania tanamkan yuong Orang muak bana hati di dalam namun kurok digawi yuong Indah bakarano, indah basabab diputui ju tali gandangko Odian suan-sua badendang rabab nandio Danga kampulo de dioe
badendang samalam kini dikinali ko tampenyo onde teguh lasanang rasonyo hati ladape nandi cinto angan lah sampai tua oh agaknya mae Jumai ke padang panjang hari satu ke sawaluntung Odek dio cupo la tenggang la barangke kosong kapa samalam ko dio Tanang-tanang mama mendangan nak jale pantun samalam ko lah banyak pantun rabab nang kalua teguh joai nyo galak-galak sajo teguai asale mama kamanyimak biar dibuai samalamku bulan tarang bintang pun banyak anto dek bumi kala maju kita goyang lah seketik luman di balam nana di bania tanamkan juang ramuak bana hati di dalam nandi galak manikan juang ramuak bana hati di dalam nandi galak manikan juang Arina galo paling nala turun si cano hujan urang maetong lapo gale kami mengetong apa sayang urang maetong nak lapo gale kami diarah nak para sayang larui-marui semalam kini dia sejuo nambah dendang mangon panggalak kanan rami bapak ora tok nak kanan langang manon panggalak kanan
tangi nak kanalangan. Sinawa rampak bagai mati di lamunan ombak juang dangala dendang saya sampai kita barabap tak kalam dangala dendang saya sampai kita barabap indah kalam nandek dia dangala dia manggawa sajo samulo raba ke kami gambang kandak Pak Haji sama langko pamulo denang ke kami gambang kandak Pak Haji sama langko. Nan residen di Bangkaulu nan marumah di Tapirimo kita letakkan rabat dahulu dendangan lain banyak pulau kita letakkan win rabat dulu dendangan lain banyak pulau. Iya, malam gini seketik ketua bari bacaca. Oh dibilang oh kejadian Pak di kota Padang. Oh dibilang mande jo bapak banamo Datuk Rangkayo Basa mande banamo si Aminah barana liau ko sorang. O siya banana mo na kanduang ko'y o satu lai satu banamo siya banana mo yo anak kanduang banamo gabuyu ang caniago Bana moyo buyuan caniago yo anak seorang tongga bagelang si bunsu sinan si tuo sinan si bunsu jale tabaradik si tuo indak kawakaka puske jalo tumpuan ikan kainyo tampe mangadu kainyo tampe kabayo ado lepado suatu hari. O apo yo kato yo anak kandang pagi-pagi malah masuk itu naninyo indah bakarajo pagi-pagi pulang yo patang
Karajo yo ili mudi sajo wado mola yo maso yetu gilo majajai ramarandai bilo maja urang marandai cuitu bana mola buyang caniago de nasib yo mola namalang Wado bakawan molanya seorang siabana namonyo kawan banamu yang siali nanapo katonyo yo siali onde yo buyang caniago dangade wa yuae jale pado karajo yo romaniko pado ilimudi yo di kampungku Elo la masuk wang KTKI masuk yo kini tenaga kerja itu bana masuk itu koli berubah kolai berubah yo kini nasib wang itu katonyo masuk itu mendangap kator man itu Baraso api di pula punyo kurang membakar saru balai makasui ati membalu unwang o apo dayo kawan mukai imoy piti tak sampai Jaitu kato buyang caniago hati batamba mamang yu Kalau yo kini pai TKI dia dibela masuk itu dia bana wa tak bakepang namun dapat pai yo juo kudian utang kita baik Koli sesuai cando paretoangan di sinan ninyo kambai masuk itu kepai malamar ke TKI Olinya malamar mola masuk itu lama suat cando yo lamaran yo la ditarimu mola yo disinan kapai cando KTKI Osanang bana raso dia tinggal sajo dalam de kiro jo itu buyong de cania go di jalan ninda kaden netong Indak dolamo dolai antaronyo la tapangi yo kapai jo itu bana masuk itu iyo kamano inyo pai die o kapai cando kaya pang jo itu bana batekai isinan minta izin bapak jomane itu bana masuk itu tibo di rumah dagang kini bakato kabake abak jomande onde abak danga kemola abak odang ada abak jale simak kemana abak nyato kini katuri yang kato talompe nembana kato masampaian Danga dia bak sakali ku nanambo kapai yo TKI mola yo kajapang ba apa dape ati abak menjawe yo abak ajo mandenyo apo lakato bapak kandwang onde nak kandwang buyang caniago kabajalan pulo nak kang sabui Bapak lah tuh mana romaniku joang bapak kabai rojo itu katanya kini kawang seorang mana tampe bayu nak kini yang sabi kabajalan kasang sayu badan mande lah tuh mana romaniku naik itu yo bana mola masuk itu Allah sudah candole manolai tapi bapak indak malarang onde nak kandung buyong caniago
Kalau ang nakabajalan bapak na ninda de kam alarang tapi sagete de bapak lenan marasuh. Kini cuy ko de chania go ko baka toyona adi bawa ko mandilan na adi baru aga kauluna namanya buli na lape saya na lanai na buli ay na jani apo karajo awa o buli na lalu lansay sajo yona asana lurui wang pakai salamat joduya jo akhirat manai o inge tu buah nampinge ilana na pawali ne baru tibo inge tu buah kamara sayonai inge yo badan kasansaro ang jago diri di kampung orang kana lamande yona oi dui di kang ngampuang lanai Manjawe yakini mola buyang ya taniago nanapo kato buyang taniago de mande dangakan mola danga de mande ne jale nanambo pai mande sangampang abi mola yakini kontra wa bali ka padang lande oh pulang capek lande cuy tu yo kato buyang caniago jawe salam yo mande inyo kabajalan malum calono masue tu pulau talam pak pulau tarika katigo yo pulau bantu taji jawe salam yo mande yo bapak na katingga o ambo kabajalan yo bae manyolai samo yo rombongan nambo bajalan Caitu bana katonyo mola buyang caniago ati batamba mamang yu katingga mande jo bapa anan la salam minyo ko kini pulau talam pulau tarika katigo pulau bantu taji jawe salam mande jo bapa lenang katingga ambo bajalan de manyolai dalam mula masuk itu sadang malah dan jatan dua alum mande kandua inyo nan lapar mato jatuh karumpui yo bilang di mato mande yo alla lupui di hati yo na atakunjua ilang musim pabilo lana wa angka bali yo nai Caitu yo bana mola masuk itu ati batamba mamang yu di jalan do indah dekat netong nyo bajalan de masuk itu anan jo rombongan ninyo kabajalan sadang bajalan masuk itu menuju pesawat mola manyolai Nyo pesawat inyo kopai jo kapa tabang inyo barangke rombongan TKI maswetu iyo kajapang oh dagang pai sadang malam suetu lanai canduate pasawat di jalan indah dekat netong maalum pasabang layo malayo ambarabadi ate kayu anak katingga padang lesam antaro layo yo japang lenanyo tuju di jalan indah kaden netong baraka sanang rasuati saju di dalam kiro-kiro indah dolamo dopa antaronyo de kancang pesawat de bajalan de kancang papa tabang de bajalan masuk lapa tabang ona kaya pang turun pesawat di Tokyo
turun pesawat yo mak di Tokyo cuy itu yo bana masui itu wati watamba mamang yo kabe Jepang ikola baru garusu raso dalam hati tapi yo aku pae nang kadayo ko baso jang apang pandai lai cie koe pandai na ninyo mula babaso Jepang mula cie itu yo bana mala maswe tu ati batamba sanang yo kini bakula menyolai rupanya mula la turun di pesawat la naik candu ate oto samo rombongan maswe itu bana menyolai menuju tampe Bakarajo koe menuju tampe Bakarajo wati watamba sanang yu ndak dolam moto de bajalan dalam kancang roda baputa de capek oto balari tibo tampe le Bakarajo nanco itu banane maso itu malum di Jepang maso itu ladape Bakarajo nyo di sinan batamba sanang de dalam mati batamba saju le kiro awak batamba le gapuju awak batamba le kunyang yu coy ko bana maso itu malum boyong de Caniago de abi ari baganti ari de abi opakan baganti pakan de abi pakan babilang bulan de abi bulan de masuk itu le abi bulan terima gaji Ico itu bana masuk itu kalau dibilang de bilang bana setahun cando le Bakarajo itu bana buyong la Caniago sadang na ninyo ne Bakarajo ado-padole suatu hari berjalan buyong tengah pasar kue malum di kota sindai kana monyo pa urang rami mula di sinan mato sipit mato gapito baitu bana orang Jepang koyo rami nyo di sinan sadang berjalan-jalan onyo bujur de buyo nyo balintang itio kelo tumanyo tampu tio gang kanyo jalani ruponyo ado yo pado waktu itu mencari mula buyong sadang berjalan sadang nampak pae di kadai kain nyolayangkan kini pandangan jauh nyotukikan pandangan nampi nampaklah orang nala seorang kalau yo orang ko mula masuatu dicali dipandang bana di sia bana namonyo orang Jepang mak dan sinan miyako namo opa jatuh cuy itu bana menyolai Omi aku namo pajatu kini kalau dibilang-bilang bana malum me aku masuk itu memandang kabake buyang Caniago buyang Caniago memandang kami aku itu bana sari itu samo tasiro adara di dadon dema linju nanti pasandian oleh jua nanti pasandian rotan sabui pak diulu langgai bakajai tio panacian saya dah nampak kato kosan seilin jua yo tio pasandian cuy itu mana masuk itu malum cando buyang Caniago
Nampaklah denyo mola masuk itu maalung kayu kale madang dilura ditara mangko dalam payan nati laki pandanglah sudah de Allah yo balun basampayan maalum buyang caniago indah lasanang raso hati indah lasanang raso kiro-kiro bak duri pak dalam daging bak tulang dalam rangkuangan inyota raso yo nyoturi lakini gadi itu kini iyo le gadi yo miyako namo maso itu kalau dibilang melakini sedang menurui yo nyoturi dagang di sinan satu tibo dampe yomi aku bakato buyang caniago oleh adi dangakan mola simak kembana elo siabana namo jogala cubo cauraikan pakai awak bulia nak sanang dalam hati nak saju di dalam kiro-kiro dia nak saju yo dalam kiro-kiro cuy itu katonyo mola masuk itu manyawe mi aku malakini yo juba so japang inyo manyawe onamu ambo dapyo udatanyo odanga de uda jale yoda ambo banamo yo mi aku o kampung ambo yo dicindai cuy itu mola masuk itu cuy itu katonyo kini tapi yo ambo datang kemari iyo bakarajo yo disiko cuy itu katoyo miyaku bakato bola buyong caniago kok pilagan madiak kababelo katukurana dalam padi kalau cuy itu dia nangka elok sanang bana raso dia tin menjawe gadi yomi aku apa katonyo gadi mi aku katonyo bagolambe onde tuan akan mola danga de tuan jale Sima de tuan kini namo ambo tuan la tahu namo ambo tuan la jale namo tuan siapa pulo cubo tarangkan bakiawa di mana kudusun jonagari di mana daerah tempat tinggal cubo tarangan bake ambo buliena sanang dalam hati nasaju dalam kiro-kiro tuanai mandang akator manitu bakato candonyo buyon caniago kalau itu adik tanyokan danga dia adik jale-jale dia dana dia adik sabananyo o ambo banamo buyon caniago kampung daerah Kota Padang di Minang Madi oh kampung awak dia Osinan manjawe mula yomi aku onde yo danga de tuan jale ko itu bana mula tuan ambo dahulu pernah ke Padang itu katonyo masuk itu kalau ambo pernah ke Padang di Perdekok ambo dahulu tinggi tuan di mana ko tuan tinggal cuy itu katonyo masuk itu nanambo karajo mula di siko cuy itu katonyo kini
asanang mana dalam lewati labakena lan ninyo sari tuwe ola tahu inyo disinan senang bana para suwati saju di dalam kiru-kiru lelaka bali seorang diri Nami aku pulang ke rumah nan ngebuyong cani aku pulang ke rumah nyoco itu bana de masuk itu oh abiari papa ganti hari abi pakan babi nang bulan sebulan cando pa antaronyo dibilang gadi yomi aku masuk itu oh aco darah ta siro olai dan cubo dan gumpukan gumpu karo jadi ragian sateka kadama pulo lai wa cubo matuane malalo an kolalo jadi rasian matuane tersinta takana pulo Cetu yobana yomiyako mola masoetu lalo mambali balaki data bayang buyong caniago maengong kasuala kanan rasonya buyong lalo yoawa cetu bana mola yokini simiyako desa buyong caniago malum yoari malam caniago matona ninda panamulalo takana miyaku nandeyenyo takana yogadi yomiyaku matona ninda panamulalo kayu kale madang lilur ditara mangku balampayan wati lake pandang la sudah madie dia tua babalun basampaian de Allah yo balun basampaian cuy itu yo bana masuk itu dia opa di 10 mak panjang tangkai Atio adigati lareju alimu apo komiyako pakai tio memandang kini maniju aju diei olain pulo manggih di siko jatuh sagaga manggih masa lain pulo gadi di siko atio mancali maniranca cuy tuan amanyolai kabaala nasib buyang caniago waduh ya pado suatu hari oh pere bakarajo buyang caniago la bagian takana gadi yomiyaku takana yo gadi yomiyaku mola masuk itu berjalan buyang caniago kalau dibilang mola simiyaku cuy itu pulo manyolai Samo mencari mula keduanya, samo mencari buyang caniago, coyang caniago mencari you, tapi dan nasib lain yang kamu jua.
batamu lainyo maso itu sadang batamu tamuyo sanang bana di ora suati rupanya yo ati yo samolake mola kaduonyo bakato urang kotarwitarang bakato mola miyako bagolambe o apo katonyo yo miyako o singko daun nampak la buah buka kulit tampak la isi bakato miyako bagolambe ne tuan dang akan mola dang ada tuan jale-jale padi 10 tuan panjang tangkai tio digati lareju alemu apo tuan pakai tio mencari sayang yu cuy itu kato yo miyako maalum miyako nabakato ai siteru kato miyako I love you kato buyong cani hago koe kau boleh pinta jo pintu kolai kanda matuan kabalaku biarlah tuan orang jauh bana biarlah tuan orang Padang tuan biarlah tuan orang Minang matuan kon inamu tuan masuk itu kon dapat kanda di hati kon boleh kanda di balaku matuan jo tuan ambo kawin kini matuan o bakato buyang caniago onde di dangakan mola o danga de adi jale simak kemana madi sang kini jana dia tadorong bana bakato usah tadorong bakato usah talompe orang pandorong acokan nai pikirlah dahulu yo dia badana dia yo dia ambona dagang tanah jauh di Rana Minang kampung ambo di opiki obana mola dahulu jangan menyasai su kemudian cuy itu kato buyang caniago bakato mola yo kini miyako masuk itu apo kato nyoyo miyako bakato inyo bagolambe betuan danga kamola o indak do piki lai labih piki maso itu baniat kakawin yo nak Minang tuanai okini cuy ko mola de tuan kolinamu tuan pai yo ambo iyo kakampung ambo kini manurui bapak ajo mande iyo ka kota Cindai maso itu provinsi Ibaraki kampung Kasiwa Barat cuy itu bana omanyolai o manjawe buyang caniago nde die dangakan mola kopilagan die kabawelo ketukurana dalam padi kalau cuy itu dia adik nang kaelu lai kesanang raswati nambo menurui tentang eko cuy itu bana manyolai tapi yo ambo bakarajo cuy itu katonyo maso itu ambo karajo mola kini onde tuan dangakan mola yo tuan kolai namu tuan pai biar baranti tuan bakarajo tuan jo perusahaan abambo tuan karajo tuan o galak taseng yang mola buyang caniago cuy itu bana ko kini penyekalawi tinggi
le pangalan panjang-panjang kok lilahi yo kini-kini jangan lape ke tangan orang. Aco itu bana buyon caniago maalum bana lesari itu kamanuri buyon caniago. Ako pilagan ne kababe lo katukun ne rana ne dalang la padi le kalau coy itu la dia nang kaelo baru la sanang ne dalam mati nyoba jalan ne masuk itu. Inyo malengo ne manyola iwa jalan jogo iyo masuk itu iyo yo bu iyo le caniago. Analla bajalan dagang sina naik kau tone masuk itu manampu kampung la noka cindai nyoko kini cuy itu bana dagang badu nyobadu oleh dia bajalan sanang bana rasodia ticie bajalan subalaki dah cie bajalan balasu sedang bajalan-jalan yo anam ambe otoko kini joto inyo pai nanjoto naninyo pai cuitu bana mola maso itu ruponyo baoto inyo di sinan sainggonyo inyo baoto maso itu kini ambi oto mola kini nyo bukakan pintu mola de kini de miyaku joto inyo kasinan onai yo buyong de balaki da miyako manyopir balasu ace itu bana diei osari tu bagian miyako menyopir mola balasuo itu ya bana maso itu nanari badaro pa abiyu di jalan do indak kadanetong sainggo miyako leka menyopir maalum mola maso itu kontak di beong de masini dui gas ditakan le jonan suo koplang ditakan le jonan kida koplang ditakan la jonang kida di yopor candon de lario to la masak le padi le narang tiang le pupui talata la di pamatang masini di roda bageleng basi kaki roda di belakang makin dole rayo to la dari satu opor kadu di dua opor katigo kadang-kadang tiba jo ampe le oto le balari andar yang mandar yang dekasi ali kajaba kajan le batu kete unilang kisau le lari oto abone kasih wong kakak datang kasuo jarum la kilometer makin di kelo makin kancang coy itu anane masuk itu nalamoto malarian to 2 jam setengah malah masuk tu tibo di Cindai manyo kini kota Cindai oh masuk itu bajanji kakawin mola nyokini yo etong di sinan di pabuwe coy itu bana maso itu sanang bana raso di hati sajuk di dalam kiro-kiro nyotanyo de bapak mane makano kami aku maso itu demi aku dangakan mola lai setuju kau yo inyo coy itu katonyo kini kalau tui anggu demi aku koe itu yo bana mola saritu sanang bana rasodiati kalau dibilang bana hari badaro le abidu di jalan do indah de kadeneto
indak dolam modo antaro nyo yang dari jalan kini dia indak dekat netong orang pakaram di pagi lah tunggu gitan dia temu gula bulan tampak janjian sampai janji rasul karang tunggu anan di omola di sinan kalau di sinan masuk itu kimi bajanji nyo masuk itu kabanika kan yopi oyo mi aku jo buyo ayo kini caniang aku kawanika kaninyo mola masuk itu yo jo buyo ang caniago ko ale tak diwe rami bana itu bana masuk itu diundang le orang kasadonyo malum lah kayo masuk itu ciko bana malalai dipanggil kali yo kadi pemerintah nadir kasadonyo no mudo le nabi datang nang gadi le nabi tibo nang jando labi tabung tu itu bana masuk itu malum ale sehari tu takana yo bapak akan buang diri bapak jo mande le tabayang hantar kapo bae kata jadi embo jauh bak romaniku gampu le gadang na di sinan ba jo apo awak nak gini maswetu tabi tangi caniago la di Japang o apo le kato nyo uyuan caniago bakato na ninyo bagolambe onde di dangakan mola dangade kini mola de miyako kini ciko mola de miyako sabananyo miyako gampole dape di kota Padang laban rumah na runtua labanyak kantua nabi kini ambo kababalik ke kota Padang bapa nape tika uci itu katanya masuk itu jomi aku lagi awak pulang yo die di bawah anak masuk itu naik osari itu maka to kini mula miyako masuk itu nanapo katonyo yo miyako le tuan dangakan mula danga le tuan jale simakan bana kini o apo mula yo tuan ko iyo tuan yo kapai yo kakampa mencali yo mande tuan cuitu katonyo kini samo pai yo aku kini o anak adiba o tuan o karena minang matuan o anak dibawa karena minang cuy tuan menyolai ndak doyan kadanetong o itasasa inyo ko pulang masuk itu di Bali tiket yo pesawat cuy kuban menyolai bayi su cando kabarang ke yo ma jo Garuda o inyo pulang ojo Garuda lainyo pulang cuy itu bana mola sini masuk itu malum yo hari sare itu nanari pukul 8 meningkat pukul 9 tengah malam pukul 10 taruh di tabang le kumbang raba kalau di kanan nasib sadang makan le ayam atau cucu kapinggan tibo di pinggan le yang dulu nasib badan tekan aduh coy iko ne bana manolai yo ati batamba di o mamang yu
Cuitu yana mula masuitu malung rang kapai mula baduo mula masuitu yo mula yakini mula menjuana anak yo kepadang mula masuitu kapai mula yakini naik Garuda masuitu naik Garuda mula yakini yo menuju mula kota Padang cuitu yana masuitu hati bertambah senang yo sadang yo dari Jepang di jalan indah no kadan netong Garuda masuk di Jakarta cuy itu nebana di masuk Garuda di Jakarta natuka pesawat yo di sinan yo tuju mula kota Padang Padang sehingga tuju mak kota Padang cuy itu bana mula masuk tu nak lama pesawat tabang nak lama kapal tabang berjalan turun lagi ni mula di Padang turun mula di Bandara Internasional Minangkabau cuy itu bana mula sehari tu lah turun inyo di sinan naik yo mola jo taksi naik nyo masuk itu cinan nyo tuju rumah rangai nyo malum di kota Padang satibo nyo mola di sinan berjalan mola masuk itu malum taksi yo malarian ninda tabadu dari taksi coy itu nebana manolai lari yo taksi masuk itu nyo tuju rumah rangai nyo dalam moto berjalan de kancang to balari de capek roda baputa tibo di rumah rangai nyo dicali yo rumah rangai nyo rumah runtuh mola masuk itu cuy ko bana manolai rumah runtuh janjang laraba batanyo ka urang yo subala bakato nyo masuk itu deuni dangakan mola danga deuni jale jale ni cima deuni nyato nyato golong bagolong ni tali tigo bagolong sampai kailaman tolong batolong ni sakaliku jasona ni ndak mani mo ilangkan dangade uni kini di mano yo ni nan punyo rumah ni majawe nan kini masuk itu onde dangade kumudo jale jale kalau itu kumudo tanyo onam punyo rumah kumudo tanyo mang kumudo mainyo kalau bapak mulayo di siko parang kayo basa masuk itu lah dahulu inyo yo meninggal mulang kumudoe tapi kalau mandeko asiamina dangan kumudo agatoan kumudoe dimpo gampo rumah eko mang kumudoe ola tak kubunya di sinan di kuran nyo di sinan mangkumodoe kawala nasib badalai makato yo buyuang Hacani agola bagian deuni danga kamola lupo ko unini ei ho bakya yoni olopo ko uni bakyawa mani di mano kuburan lani o mande awa ni
Rupanya tunjukkan mula deuni tu masaitu wati watamba malakini. Rupanya di datu waroyo rumayo kuburan kini di sinani nyo kamancali ati watamba mamayo. Sadang mencali kuburan masaitu maalum buyang taniago ibu ati ndak tawadu. Di tibo molanya kini di jalan pahinda kadanetong tibo di kuburan masaitu menangi buyang taniago nde mande yonde oh mande awa sampai hati lande oh mande kawa ande oh sampai hati mande kawa ande mande dahulu dari ambon piampara lande jopungasan katigo daerah yaji jajah tanpa bangun masan de tubuh kamano mande kawacari lamande jaraja di tanah taban simantuang di buki putui kamano pucua manjulai lai tampe bapijak mandena la taban de tampe pagantuang nala putui kamano ambo kapai lai piang parah mande jo pungasan ketigo daerah yaji jajak tampak baun kamasan tubuh kamano yonde kawak carani otu kamano kawajari de keiko agak kawano liamat tadang asaki sawang orang wajah dua suli bana berbicara buki lande lurah na minta lande data ju ndei dan pai pulang romanikun arrojo mande koli duine dape tanah tasira batapati kawa nasib landei badan nawane rupanya mula masaitu sedang menangi yu dibilang mula nyolai babalik cando balik pulang ibu hati ndak tawado bakato miyako masaitu apa kato bininya buyang caniago miyako namo bininya nde tuan dengan kamola apa ya maguci ketua apa ya maguci ketua dengan tuan jale dan talari banatuan manangi dan talari bayi buati inyo lasanang tumatuan bapak lasanang mulai inyo naparalu tuan tangisi lai otaba kaniman kuat kaniman nandira doce itu katonyo kini soal mati itu biasa matuane nanawa ko balun taulai wanta isu antako kini itu katonyo maso itu tabani man latuanei doan ibu tuane doan man le tuan orang liawa matuanei
rupanya lasanang mula masue tu laba balik ke rumah mula nyokini iyo ke rumah mula mandekete nyoco itu ana mula masuk tu di sini nyo tinggal di rumah mandekete nyoco iku ana manyolai anak di sini yo kini nalamu mula masue tu di jalan indak kadanetong biari pak baganti hari bipakan baganti pakan bipakan babilang bulan di bulan babilang mula masue tu 3 bulan tu di sinan babalik mula yo ka Japang cuy itu bana masue tu maalum cando yo ka Japang dia balik mula yo kini naik ke gini kapatabang balik di lapangan internasional iyo Minangkabau di sinan mula yo kini o balik ginyo yo balik yo ka Japang cuy itu bana masue tu sawe salam joete nakatinggal jawe salam joete mula nakatinggal cuy itu bana sehari itu kalau dibilang yuk lanai Pak Cando mula teoto menuju bandara internasional Minangkabau cuy itu bana sehari itu indah dolamu antarono de kancang oto balari de capek roda baputa cuy itu bana sehari itu tiba di lapangan internasional tiba di kini di bim masuk itu di sini nyo malapor kabaran ke Japang masuk itu kabaran ke nyo ka Japang la sudah mula masuk itu la sudah nyo malapor kanai cando ka pesawat cuy itu bana manyolai naik Garuda Pulau balik di Jakarta tuka pesawat cuy itu bana masuk itu hati bertambah senang naik pesawat inyo di sini naik ate kapata bang sanang bana raso di hati sajuk di dalam kiro namun mato tandak mula do takana do mande bapakan wang ay mato garai badari madiate pesawat kabahan nasib badan diri ndak lamu masuk itu manai pesawat menyokini nak lama pesawat naik di jalan indah kadang etong latibu bandara mula Soekarno Hatta di sini naik tukar pesawat bertukar pesawat yo di sini bertukar kapal tabang yo di sini maalum yo kini buyo caniago sarato yo bini yo miyako yo anak yo kini kamaguchi caniago rupanya latibu mulanya kini lah barang ke pesawat sini lah barang ke le kapatabang jo itu bana masuk itu nyo menuju le kota Japang inyo menuju pak kota Japang jo itu bana le mulai di jalan indah kadan netong kalau dibilang bana maalum oto patabang na le balari na kadang manenggi inyo kadang inyo maranda kadang inyo manenggi jo itu bahasa kapal tabang indah dolamo patabang lari kini masuk ke Japang masuk itu di Tokyo patabang turun di Tokyo patabang turun di sinan mon abuyon caniago turun kini
sarato jo anak kan duanyo iyo jo upi Omi aku masuk itu turunnya dari pesawat Allah keluar dari kapal tabang anak kababali inyo ko pulang jo itu banane mulai naik oto mulai di sinan kamanuju mosul itu Manojo kampung masuk itu iyo kacindai nala kota Cindai itu mananya tuju kampung kasih iwa bara masuk itu oh kampung kasih iwa bara mola nanya tuju itu bana masuk itu Coy ko bana ko kini ya tiba tambah sanang ju kalau lagi boy nyo di sinan tiba tambah sanang bana malum anak le masuk itu anak tambah le kadang ju mulai le bakara ju inyo mulai pak bakara ju di perusahaan bini nyo iyo di perusahaan abah nyo itu le bana le masuk itu sana bana rasodia tinggal saja di dalam de kiro cuy itu de bana de masuk itu maluminya le begini akaraju awal mulai yo masuk itu awak bakepang de manyokini o anak baja ale bamanjuan Yamaguchi baja oba manjuan malum yo buya mola buyan chaniago yo pupi yo kini miyako awak sanang mulanya kini cuitu banasari tu awak lado yo baoto ado yo inyo cuitu bana melakini pai baoto pulang baoto awak barasaki lai batambah yo sajak yo gamal guci mola yo lai rasaki tambah yo koe Oi ada saki batambah duho cuy itu bana masuk itu nanoto mulai tabadi cuy ko bana sari itu wati batambah sanang bana maalum mulanya kini ya dole pala masuk itu wabiari yo baganti yari ya bipakan babi lang pakan nabi pakan babi lang bulan Abi bulan babi lang tahun cuy itu bana mulai anak batambah kadang juo Yamaguchi batambah kadang juo oh anak batambah kadang juo kalau anak batambah kadang mulai masuk sekolah cuy itu anak mulai Yamaguchi sanang laraso yo ati buyon caniago oh anak laki ni basikola di itu anak kini itu buyon caniago kalau setahun basikola oh ado yo pado oh suatu hari Obuyuan chaniago pai karajo jo toinyo ko pai miyako tinggajo anak yo di kampung masuk itu yo di kampung Kasiwabara tinggalnya kini
di sini ninyo le tinggal jo anak yo masue tu cuy tu wana sari tu kalau dibilang yo bilang wana wan yo wana masue tu bakatu itu anak baja mulanyo kini bagadui anak le sehari itu anak baja bamanyo basu anak mula makan itu anak ne mulai hari pagi wakatu itu sanang bana rasudi hati waduh yo padu suatu hari yo mai hari Jumat waktu itu baik bakato yo kini mola abu yuan caniago bakato nyo bagolambe nenae yamagu Cina tangade kawang jale mana oh bagendong anak sari tu bagendong anak mula sari tu bapandang anak elo miaku bapandang elo ndak ada roman itu gini oh miaku dangakan mula jago yo anak adie ambo karajo die Oban cali anak abe berpandang anak elo pai kerajo kini basalam yo miyako itu bana sari tu opai kerajo wakatu itu nyopai mola wakarajo ari batamba biyu itu bana sari tu ari Jumat wakatu itu Owalang na dape pak kaditu lak muju tak dape kadirai datang mola masue tu wo di kandang kudo jabala batuang parantian camat lalu di muaru ko datang orang batanyo rabok dendang di parantian gampo kiamai nalatibu koe o gampo kiam mola katibu latibu le gampo gadang cuitu ana masuetu la came orang masuetu la came rang cindai kasadonyo gampo tibo orang bilari la lamo sama suetu jam sawale wakatu itu tibo mola galombang gadang mana lari yo mana bisa lari yo mana bisa lari joto kadang do lari joto kadang jonda nyo lari cuitu ana masuetu ado yo nambah jalan kaki rupanya malang tak dapat kaditulak muju tak dapat kadirair rupanya miyako jo anak-anak nyonyo buluang ombak sari tula bagian tak dapat yo lari indah dape dolari lai kemano mola masuetu indang dion lama nyolai rumah nyobuluang lo de ombak mola masuetu jo anak-anak tu mana nilang miyak kola ilang pulo jo abah nyo tabaw rendong kapo dayo menyolai rumah runtuh to latabang jo itu bana sari itu Oto nyoba o harus ombak cuy itu wana sari itu tiba tambah mamanggu kalau cuy itu gampu mola raminyo tsunami mola di Aceh kona orang mola di andale kabalai bu sanjorayo o di Jepang mola tsunami mola dale yo pae anta di mano pulo gaisu akatibonyo harus hati-hati nang datang kowe
Rupanya yo buyong caniago capek renyo babadi pulang lalari nyo mencari kini rupanya molane masuk itu nganyo gudang rumah nggadang yo nyo gudang molade ombak coy itu banane masuk itu tiba tambah mamang luo coy ko bana saat itu nembini yo anak tafas buo Orusuh yo buyang caniago kocoiko nasib agak kawanyo anak yo ini otak basuh do bagi yang mandela mati di gampo ba oh anak yo ini di gulung ombak yo malang bana apa nasib awak mapai yo malang bana nasib awak yo pai tsunami tibu bini lai lami aku di mana lagi oh kau yo anak lami aku kamano mana kamu cari yo di hampir pada wadia yo pungasan ketiga daerah yaji oh jaja tanpa bangun mengasan wadia tubuh kamano lana abah cari na ona manangi buyuan caniago sansaiwan ako badan awak jati mano anak tadelonyo tadi mano ini ketni talatanyo katanya yo awak seorang diri lah bagian pai seorang tinggal seorang pulau Bali yo natakao mamangati kamano lai kamangadu mabagian kasan sayu malacaniago wapola dayo malakini okotora pak nagari imbo tarana tampak asam kumbang asok nampak madi api tengah lubu di mana ladi onan bauni yo die anak hilang romaniko la bagi kau tahu yo dia raso kamarimbo mandi katabe dia indaba mandi bagus bunga rampai si ceri di tengah ladang tumbuhnya tepi banda kau tahu kamalang nasi ambor maneko dia mati kete ambo tawa asa itu dia kaya sampai sabingkat tanah sadang odoso indah ado dia bare bang nadie ora wiya guntiang bajuku sangkuikan di ujung pandan oh ya Allah cabui nyawaku pado mana uang pasagian coy itu yo bana buyuan caniago ibu hati indah tabado anak ini lah yo hilang coy itu bana mangola yati bertambah mamalu kemano pai mengecek sadu o malum molano kini bajalan buyuan caniago ndak tantu adok kama tujuan nyo bajalan desa seorang panganan anak molana kini anak yo ini yo nantakana coy ko bana le para sayan kalau dibilang sehari itu kemana jalan buyuan caniago oh jalan ke pantai masuk itu berpandang lawi ini pae dipandang lawi nalape pulang lana oh ya mau ciona pulang lawang nai oh apa
menunggu yo di pantai mana. Kamano anak tinggal kini nak jo ibu-ibu mana. Wang bau nai. Jo ibu-ibu lah bawa nak kemana ayo nak terlalu tak bayar-bayarlana nasib ayah naik. Omi aku kamano kau madie rindu yo kau ndatawado coikuan manyolai hati batamba mamangu mengecek seorang hocania gola bagi yang duduk di pantai Maswet. Duduk di pantai maetong kasih cuitu yo ancaniago kabal nasib manyolai. Tapi yo malah manyokini na orang di Indo puro kabalay yo tinggi hari. Lai yo Japang yo timpo gampo yo tsunami baisu kamano pulo lai. Cuitu wana manyolai. Anak orang lagi tamudun kabalay ari lasajo hati-hati di mana balun ko malang tibo di kampung baikku. O kuatkan iman yo masuk itu patagu iman di dado pekuat iman di pinggang itu mana manyolai mana agama Islam rajin lakini yo sumbayang. Rajin candonyo yo berdoa menurut agama masing-masing supaya jangan musibah tibo itu mana masuk itu Lajale Japang ditimpa tsunami mak itu yo bana masuk itu walau bana Japang ditimpa tsunami tentu awak kabaduka cita jo. Oti duit di dunia pak tolong menolong itu bana masuk itu kalau awak dapat musibah tiok negara lagi ka menolong kini ko Japang dapat musibah patut pulo awak ka menolong. Tapi yo kini jaso Japang kana 20 mula baki awak nanoto nyo kirim kamari yo onda nyo kirim pulo itu bana mula di Japang ko. Kondak de Japang ko awak tak kabawa tu indak pulo nak kabawa onda itulah jaso dari Japang lepas tu pulo makawan-kawan awak membantu tsunami Japang ikut. Tapi segetik mula de ambo nama rasu de ambo kini orang basik de ambo orang lai tidak indak tawantu de ambo le jo kepeng jo suaru ambo le tolong jo raba ambo bau itu bana mola masuk itu lagi loyong ocaniago koi Oi ko larabam edi suardi ati yo banamo sinar bapiu
Lamati yo anaknya si Kamaguchi. Obo yo taniago tak tahu lagi yo dirinya pai. Indak le tahu yo dirinya entah ke mana madok lah ibili mudik berjalan saja nak tentu makannya ni cuy itu yang caniago cuy itu anak mula kini entah ke mana kan 7 kilo jo anak mana kini kadang-kadang duduk mula di kini tapi pantai maimbo anak jo Kamaguchi yo nak Yamaguchi yo nak Yamaguchi nak pulang lawang nak Yamaguchi nak kuning ke mana wang kini mi aku pulang lawang itu wal ayo masuk itu nak tentu ayo tujuan hati watambah mamangu ke mana nasib kadibawo pai malang manimpu orang mani tulah bagi orang pak di sungai Tunung kabalai yu sanjora yu sehingga iko kabada olu kok lain kesempatan di Sambuang Pulau. Na orang dia ji kabalai ju pukul 2 kota cinta isu jorabok di Suardi sinar bapi yu namo grupnya cu itu namanya lain olah kini dia ji kabalai yu sanjorayo olah tamat ko curito kini ibu yang caniago na lagi ilo cuy itu yo bang o manyolai